Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Cindy JKN, channel Lewang Kendal. Nah, di video aku kali ini aku akan mukbang mie samyang yang double spicy plus bon cabe. Tapi kali ini aku mau tambahin mie samyang yang rasa cheese. Dan yang ini double spicy ini kan pedas banget kan guys. Ditambah bon cabe nih. Nah, ini yang level 30 guys. Ini beratnya ada 6 gram. Apakah mukbang aku hari ini berhasil? Tantangan dari teman aku yang ada di Itali. Nah, saksikan ya videoku sampai habis. Dan sebelum melihatnya, kalian bisa di like, di subscribe, dan di komen. Oke guys, sekarang aku mau buka bumbunya ya. Ini bumbu yang double spicy-nya. Kalau kalian tidak kuat, kalian jangan coba-coba makan ini, karena ini katanya pedas banget. Nah, saya sudah pernah makan yang ini, cuman belum pernah kalau ditambah dengan bon cabe ya. Jadi kalian yang punya sakit mah, yang nggak kuat pedas, jangan coba-coba ya guys. Nah, ini 2 bungkus ya. Ditambah ini ada rumput laut ya. Nah, ini rumput laut guys. Oke. Ini kita tabur-tabur di atasnya. Nah, ini yang cheese, jadi aku tambahin yang cheese karena kalau yang merah aja tuh cuman rasanya tuh pedes-pedes gitu, nggak ada rasa-rasa lainnya. Jadi aku mau bikin sensasi baru, menambahkan yang rasa cheese, samyang rasa cheese ya. Wow, ini challenge dari teman aku yang ada di Itali. Kemarin dia kasih tantangan aku untuk membuktikan bahwa bisa nggak kalau aku makan mie yang sepedes ini. Nah, ini bon cabenya guys. Wow. Nah, apakah nanti mukbang aku berhasil atau enggak? Simak videonya sampai habis ya guys. Ini kayaknya pedas banget guys. Wah, ini ada bon cabe 6 gram guys. Oke, sebelum mukbangnya dimulai, aku mau baca bismillahirrahmanirrahim dulu dan mau minum ini milk tea ya. Nah, sekarang aku akan mengaduk-ngaduk nih. Wah, udah dari baunya aja ini udah wah, diaduk-aduk. Ini 2 bungkus samyang guys. Mie samyang itu kan ukurannya banyak banget kan. Nah, ini nanti aku habis apa enggak. Udah aku aduk-aduk atau Oke, sekarang aku mau ambil mangkoknya. Oke, udah mulai merata. Ini pedas banget ini guys. Oke, sekarang mulai udah merata guys. Dan aku sekarang mau ambil mangkok dan oke guys, aku udah ambil mangkok dan tisu. Dan sekarang aku mau mulai mukbang mie samyang double spicy dan yang rasa cheese. Aku mix jadi satu dan dicampur dengan bon cabe. Nah, sekarang aku mau mulai. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira gimana ya rasanya?
guys, mangkok pertama udah aku coba dan ternyata pedesnya itu langsung kerasa dan wow banget. Aku mau coba mangkok kedua guys. Wah, pedesnya guys. Enak banget. Mangkok kedua udah. Dan ini mangkok ketiga guys. Pedes banget guys. Pedesnya pedes banget. Ditambah bon cabe guys. Suara pedes banget guys. Pedesnya itu nyengat banget dan sampai nggak bisa ngomong aku. Sumpah pedes banget. Dan ini mangkok berikutnya.
Yang ada di Itali, BP Alexa, aku sudah mengeksekusi 2 bungkus mie sam yang rasa cheese dan double spicy tambah bon cabe, dan aku udah habis ini satu milk tea dan taojong atau susu kedelai, dan aku harus minum air dulu. Akhirnya tantangan kamu aku selesaikan dengan sempurna, walaupun agak pedes-pedes banget. Ini loh guys, wow, pedes banget pokoknya. Dan gitu aja guys, tantangan dari temen aku atau challenge dari temen aku yang ada di Itali. Dan jangan lupa di like, di subscribe, di komen sampai nggak bisa ngomong. Oke, gitu aja video dari Cindy JKN. Dadah.